Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga loiyóre bazá asé de endilla aziyar tinnán hóbor asé, bái, iín ókkol onora dekó de iín uggúa bodda operation solaiye Malaysiar Kelantanor mazé, ziín mazé 300or uore manúic ókkol tuwai bair goijjé de éçe. Ruáingga ókkol loi bazá asé de endilla tinnán hóbor, ekkán óilde hodún manúic dóijje de, arekkán óilde ezzone arezzonor yonor kaád estemal goré de endilla, arekkán óilde endilla Ruáingga ókkolor torfóttu Malaysiar midiyaye suwala sali goijjé, Ruáingga ókkole ki juab diyé de, bekkúnottú fúnon sai yián gúna. Toi bái, iín ókkol aziya tarík óilde 24 tarík Julai 2026, din óilde aziya cúkkurbar. Toi cúkkurbaror din Malaysiar Kelantanor mazé Ruáingga ókkole adde baade iste maincé Idor dhoilla goré, bas steconor mazé zaiyóre, oinno oinno zagar mazé roibar din goré diyó dehá za. Hóbor yián Malaysiar Kota Baruttu publish óiye, eçe hóbor mazé likké de, endilla Malaysiar Immigration Department, KPDN, yar baade MPKB, BRI zibá asé, endilla duwá tinnúa department miliyóre binna Nowattú dóra dóriyóre aziya cúkkurbaror din eriya 12 baze foijjonto ítara operation solaiye, ziínor mazé háttan hásé hásé hotspot, yáni baade iste maincór adda, Kota Barur mazé ziín niki ítara goijjé hoiyé, mani operation solai de eriya. Toi ar aksoriyot ítarar jankari mutabek bóle fottí cúkkurbaror din Malaysiar ziyán niki Kelantanor Kota Barur bhandar asé, yíanor mazé baade iste maincór adda boniyóre táke. Toi zibá niki Pengarah Jabatan Immigration Kelantan asé, yáni Kelantanor immigrationor boro zibá asé, tañr torfóttu hoiyé de eriya, buijjó né? Ar éçe ziín niki manúic luwat faiyé de asé, yíanor mazé 2 bosórottú dóra dóriyóre 60 bosóror dormiyanor mazé, ziínor mazé fañs maiyafuain accíl, ar bekkún morotfuain hoiyóre hoiyé. Toi yar baade ítara éçe manúic ókkolor document wagaira bekkún sek goijjé, sek gorí baade keén keén mamala ókkol óiye de, yíanor babote tulottú aibó. Toi onoráre ehón ziín niki UNHCR or kaád ola hoidde asé yá, yíanor babote kissú síra goríyóre hoiyé de asé, ki hoiyé de yían onoráre aññí hoói. Éçe zedún manúic dóijje de asé, íin bekkúnoré de ítara dóriyóre thalaiyé. Thalai baade hár uggúa maincór ítara ki gorér? Document wagaira sek gorér. Ziínor mazé aksoriyot becbák Ruáingga ókkol ziín luwat faiyé, yíanor mazé yonor kaád ola luwat faiyé. Ar oinno oinno decóitta ziín niki asé, yíanor mazé ítarattú pas tas viza tiza asé de, endilla luwat faiyé. Toi éçe bútore tinnúa Ruáingga morotfua luwat faiyé, ítarar boic óilde 30 bosórottú dóra dóriyóre 50 bosóror dormiyanor mazé. Toi ziín niki ítara 20 zon gair kanuni manúic ókkol dóijje de asé, yíanor bútore ítara tin zon. Toi ítara tin zon, yíanor mamala ki óiye de hoilé, ítarare ze thaimor mazé immigrationor torfóttu ítarar document sek goijjé, ítara nizor documentoré nelai diyé. Toi ítarar document ziín niki nelai diyé de asé Ruáingga ókkole íne, ítara nizor apna identity hísafe, mani document hísafe eriya. Toi immigrationor boro zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de, endilla Malaysiar immigrationor torfóttu ítarattú hás application asé, ze application íbare estemal goríyóre UNHCR or kaád ziín estemal gorér de asé, íin ki sóiyi yáto golot, mani original né nokoli eriya. Toi ze tinnúa Ruáingga morotfuain hoidde asé yá, mani éçe beca beci sek goijjé de asé, oinnagínoré eddikke bad do, íin ítara sóiyi faiyé yáto golti faiyé, zeén ók, ítara tin zon ziín niki hoidde asé, ítarar kaád asé de, kaádor mazé foto asé de dhoilla, toi ítarar siyára saité ar dhoilla, yáni ítarar yonor kaádor foto loiyóre, ítarar asól foto loiyóre thuno mil naha. Buijjó né? Ze thaimor mazé ítarar torfóttu sek goijjé de asé. Yar baade ahérittu endilla mani ítarattú suwala sali goijjé ar ítara hoiyé de bóle, mani immigrationor torfóttu yíanoré ítara báfe de íin nokoli kaád en hoiyóre. Lekin ítarar torfóttu ítara tin zon ziín niki morotfuain hoidde asé, ítara hoódde íin ítarar fuañijja fuain, ítarar foriso fuaindóttu ítara loiyé de en hoiyóre ítara hoiyé bóle aró. Buijjó niya? Toi yar baade ítara ziín manúic dóijje de asé, yíanor mazé mani Nepalor asé, Bangladecit asé, Pakistani asé, Indonesia asé, Thailand, Cambodia, Myanmaror koum, yar baade añárar Rohingya koum en hoiyóre hoiyé. Ziínor mazé niki ítara total manúic sek goijjé de éçe 362 zon baade iste manúic sek goijjé, ziínor mazé becbák maincóttu endilla sóiyi document accíl, mani viza, pas, ziín niki táka foré de asé endilla eriya, buijjó né? Yar baade ar kessú UNHCR or kaád ola manúic ókkol ítara dóriyóre logiyé de asé, ítarare lozonor wajá óilde, ítara ziyán niki document estemal gorér de asé, óite fare íin nokoli document, yáto ar zonor document ókkol ítara mani ki gorér de yá, mani estemal gorér de yían ítara zani faijjé en hoiyóre hoiyé. Toi yar baade aró hoiyé de, eçé Kelantan hoódde yíanor mazé mani Ruáingga de baade ista manúic de beci zagar mazé táke de asé. Ziínor mazé beca beci baade ista, kúsusan Ruáingga koumor adda asé de Borma decóitta maincór, ziyán niki Kelantanor mazé Ketere hoiyóre asé, Ketere hoódde daira yíanor mazé mani boótan fara ókkol asé, ketere hoódde yían muruni dhoilla dóro na añára Rohingya hotá hoitó sailé. Te yíanor boóut fara mazé beca beci mani Rohingya ókkolor adda ókkol asé de yían ítara hoi faijje. Tarár torfóttu endilla lagatar mazé ódde zin gair kanuni asé, ítarar uore operation ókkol solat tákibo, en hoiyére hoiyé. Te eçé tin zon ar zonor document estemal gorédde endilla eriya. Yar baade ehón tesára hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar ziníki media ókkol asé, especially Sinar Harian media hoóde, ítarar torfóttu duwá tinnúa Rohingya ókkolor torfóttu interview loiyé, ki hoiyé de, ki juab diyé de. Toi foila cúruttu suala sali interview goijjé de bútore endilla uggúa Rohingya morotfua, íbar nam bóle Usman, boyos óilde 30 bosór, ze thaimor mazé immigration or torfóttu operation solaiyóre thalail de asé, éçe bútottu endilla morotfua íbar iyót Usman hoódde íba, buijjó né? Toi íba Malaysiar Kelantanor ziyán niki Pasir Hór hoóde asé, fara yíanor mazé táke de, mani endilla uggúa Rohingya morotfua. Toi Rohingya morotfua íba Malaysiar Kelantanor mazé táke de already 10 bosór óiye, buijjó niya? Toi zibáttu bóle endilla duwá hañsé hañsé fuain ó asé, buijjó niya? Toi yar baade ar ítara mani éçe bosóti gorí táke de eriya. Yar baade íbar torfóttu suala sali goijjé ar, toi íbaye hoiyé de, Usman hoódde Rohingya morotfua íba hoiyé de, hoóde añárattu hoóde dec nái. Yar baade añára dec yíanor mazé tákile yó beca beci maincé añáráre fosón no goré. Toi lekin Usman hoódde fua íbaye hoiyé de bóle, hoóde añárar bútore hoóde bekkún hóraf no. Buijjó niya, añára Rohingya koum hoóde ín añára bekkún hóraf no. Endilla óito fare ekzon duizon zodi hóraf asé de hoódde hoilé fura Rohingya koum hoiyóre añáráre cóp mari de. Buijjó niya, en hoiyóre íbar torfóttu media ókkolore hoiyé. Yar baade aró Usman hoódde bái íbaye hoiyé de, íbaye ham horos ki goré fusár goijjé media ókkole. Toi Usman hoódde íba endilla mani Malaysiar mazé gór duar bañdár ham goré, buijjó niya? Yar baade ar morotfua íba endilla fottí cúkkurbaror din, ziyán niki Kotabaror bándar hoóde asé, yíanor mazé aiyé, aiyóre endilla mani hána finar sis ókkol endilla kiniyóre loiza. Toi ar ítara mani cátta tiya ham goré de éçe beci baror din ítarar zibá niki gaji asé, dam asé eriya. Toi dam fa, toi dam faile cúkkurbaror din aiyóre mani bazar sazar hána finar sis ókkol kine, kiniyóre loiza goi endilla ar íbar hotá murad. Yar baade endilla areggúa morotfua ódde, zibár nam niki Ibadilla hoiyóre nam hoiyé éçe, boyos óilde 31 bosór bóle. Toi íba táke de ziyán niki Kota Seri Bong hoiyóre ziyán niki asé yíanor mazé. Toi íba táke de ódde Malaysiar Kelantanor mazé 12 bosór óiye, íbattú endilla uggúa fua yó asé, en hoiyóre hoiyé. Toi íbar ziyán niki document asé, yían óilde UNHCR or card asé, táki baade yó hámica zindigi guzarite beca beci dhorot hóufor mazé zindigi guzara foré hoóde añárattu, en hoiyóre mediare hoiyé. Yar baade aró hoódde, zibá niki Ubaidullah hoiyóre morotfua asé, íbar torfóttu hoóde añára hoóde hámica hoóde mani Malaysiare cúkuriya gorí, kiyólla hoódde hoilé añáráre zaga diyé tákibolla buliyóre, kiyólla añára nizor decór mazé añára hefazot no accílam, buijjó niya? Toi ocántir mazé accílam, toi dec yíanor mazé aiyóre añára mani táki farir, yar baade ham horos gorí farir, mani añára rizik hamai fariyóre nizor zindigi guzari farir. Étolla añára hámica Malaysiar cúkuriya gorí, en hoiyóre hoiyé. Yar baade agor zodi añáráre zodi endilla bai gorí de den hoódde hoilé añára zaiyum hoçé, buijjó niya? Toi ar añára dec yíanor mazé táki de sirif zindigi guzaribolla, thaim guzaribolla buliyóre, kiyá nizor decór mazé añára táki no farir, hefazote safety nái. Te ar añára sirif dec yíanor mazé ham horossán goríyóre, homos hom fetthua faliyóre, nizor fuzi anin faliyóre tákibolla sirif eddur yían be saide añára ar oinno honó kessú no sai, ín íbar torfóttu yían hoiyé. Yar baade íbar torfóttu aró hoiyé de, hoóde añí endilla mani ki nohó, Kotabaror bus stop or mazé eriya éçe ziyán niki bándar asé yá. Toi éçe mani mal saman sai saman hánar finar sisolla kinto aiccé. Yar baade endilla fuañijja uera loiyóre dola óibolla aiccé. Toi e thaimor mazé immigration or torfóttu ze thaimor mazé operation salaiyóre dóijje de asé 300 or uore, 360 zonor uore, éçe íbare yó dóijjil de eriya en hoiyóre hoiyé. Aró Ibadilla hoiyóre zibá morotfua asé, íbattú sual goijjé ar, íbaye bóle ham goré, mani ki ham horos goré fusár goijjé ar, endilla gór duar bañdár ham goré en hoiyé. Yar baade ek dinor mazé ho thiañ fosé en fusár goijjé ar, morotfua íbaye hoiyé de ek dine 80 thiañ hañsé hañsé, mani thiañ fa, buijjó niya? Yar baade endilla fottí cúkkurbaror din endilla bairó bair óiyore, mani endilla Kotabaror bándaror mazé zaiyóre zorurotor sai saman hána finar sis ókkol endilla kinibolla aiyé binna thaimot en hoiyóre íbar torfóttu sual goijjé ar mediare íbaye juab diyé en hoiyóre hoiyé. Toi yar baade endilla areggúa morotfuattú sual goijjé, zibár nam bóle Salman, buijjó né? Boyos óilde 26 bosór, mani Abiyatariya fua íba. Toi e fua íba mani 6 bosór óiye, mani Kelantan hoódde yíanor mazé táke de, ar endilla ham horos goré de, mani duanor mazé, duanor ham goré diriya, duanor ham goré en hoddé hoilé íba nize honó duan bisi de endilla no ya. Duanor mazé ham ola ari. Buijjó niya? Toi ki duanor mazé yián dóri óre no hoó, hána duan one, catering cúton one, ze honó kessú yián dóri óre no hoó. Toi yar baade íbattú fusár goijjé ar íba Malaysiar mazé aiccé de thaimor mazé keéngorí aiccé fusár goijjé ar bóle, mani agent dalal ókkolore hó thiañ diyé fusár goijjé ar. Íbaye hoiyé de, mani dalal ókkolore, mani Malaysiar ringgit thiañ 3000 thiañ diyé bóle. Toi yar baade Malaysia foóñiccé, toi eçé Kelantan hoó de yiánor mazé tákibar age íba yar age Selangoror mazé accíl. Buijjó niya? Toi Selangoror eçé mani ki no hoó ham horos gorí baade abbar eçé Kelantan hoó de yiánor mazé aiccé. Toi Kelantan hoó de yiánor mazé hoó de aró bála mani fosón gorí en hoiyé bóle íbar torfóttu, buijjó niya? Toi yar baade aró ítara bekkúnottú sual goijjé ar ítara hoiyé de, toi hoó de añára, mani añára durai turai de den hoó de hoilé añárattú honó zaibolla, tákibolla zaga nái, buijjó niya? Añára hoçé zaiyum? Toi añára hoó de eçé táka fosón gorí, buijjó né? Ar Malaysiar decíta manúic ókkol ziín niki asé, ítara hoó de beca beci bála gom en hoiyé bóle. Toi háir bái, en ól onoráre añí tinnán lamba hóbororé buzái di de eçé bútore, mani 20%, 20% loiyóre onoráre buzái di de, aró 80%, 80% táki giyé goi, buijjó niya? Tiníyan gura guri hoddún hoilé lamba ói zaibo goi. Toi ziín zoruri añárattú fúna foré de asé, ín añí onoráre hoiyí diya. Toi ehón añár torfóttu añárar koumoré hámica añí sobok yián di de en hoilé, Malaysiar Kelantanor mazé hoó, oinno zagar mazé hoó, Kelantan, Terengganu endilla aró oinno kessú negeri asé, ziínor mazé cúkkurbar din ham no goré. Te ham no goré de en hoilé Bormar duan, Banglar duanor mazé zaiyóre thala, ar especially añí nize hoói fari, Kelantan hoó de yián, Terengganu hoó de zaga iínor mazé, bus stationor mazé especially, mani baár decíta maincór duan, zeçé Banglar duan, Rohingyar duan asé, fottí cúkkurbaror din, mani fottí sáptar mazé honó no, zetobar ítara operation sola de asé, aksoriyot cúkkurbaror din ítara operation sola, jumar age ók, yáto jumar baade ók, Kelantan hoó, Terengganu hoó, endilla aró oinno kessú zaga asé. Yar baade aró oinno oinno hodún baáror, ziín niki negeri ókkol, state ókkol asé de asé, for example, Kuala Lumpur dhoilla zaga, aró oinno oinno zaga ziín asé, íinor mazé roibaror din ham no goré, zaiyóre Bormar duan, Banglar duan zaga bazar mazé zaiyóre adda mare goi, thala goi. Buijjó né? Operation solai baade document asé de íte basi zagoi, document nai de íte bazi zagoi. Buijjó né? Te añárattú hotá yián buza foribó de, Bormar duan, Banglar duan hoó de iín foittó din kúle, eçé cúkkurbar bóli baf nái. Buzí faillá niya? Foittó din kúle bólte Idor dinot dó bóli ítara eçé bondo no goré eçé honódin. Toi cúkkurbar din kiyólla za foré? Ehón sual foidá óde. Buijjó né? Cúkkurbar din zadde hoilé yó document zibáttu niki asé de asé, íba de basi zagói, document sára zibá asé, íba bazi zagói. Yar baade ar kobí kobar document asé de endilla manúic uddá dóri loi zagói, kiyólla ze thaimor mazé immigration or torfóttu tuáñr card ore scan goré, scan goré de thaimor mazé ítara zudi fully full approve no fa de hoilé, tuáñr card zan sóiyi diya no uçé de hoilé, tuáñre age dóri loi zagói. Ek sápta, dui sápta eçé age remand or mazé raké, rakí baade ítara tuáñr card ore check goré, check gorí baade zudi ítara ódore luwar no fa de hoilé, iyónore call goré, name nam, íbar file nombor edún, individual nombor edún, íba sóiyi né, iyónor torfóttu hoddé sóiyi, en hoilé íbare bair gorí de. Te etolla kobí kobar card sára zetará de asé, ítara de hámicalla zagói de zagói. Card asé de ítara de kobí kobar bazi zagói, nosib hóraf de hoilé, ze negirir mazé tákiba táko. Buijjó né? Háir aholor are icára óile kafi. Assalamu alaikum.